Le parc marin, Olivier Rollin. Des dômes de plomb et de neige s'élevaient puis se déchiraient dans le ciel que trouaient parfois des puits d'insondable bleu. Le soleil y fusait tel une comète. Les enfants portaient des anoraks multicolores, écharpes et moufles. Ils s'amusaient à donner des coups de pied dans les amoncellements de feuilles mortes. Il arrivait que le marin, promeneur solitaire, s'attarda un moment à les regarder, fasciné, sans doute par le spectacle de cette vie turbulente dont il avait désormais la certitude qu'il ne la donnerait jamais, pour naviguer sur toutes les mers du monde marin. Et pressentant sans doute aussi qu'il y avait là comme une condamnation contre laquelle il ne pouvait plus se révolter, et dont il était même tenté de l'admettre et de l'accepter. Plus tard encore, les feuilles commenceraient à se fondre dans la terre. Elles en prendraient la couleur d'un brun noirâtre. Elles se fendilleraient, se couperaient, se cribleraient de trous. Elles perdraient toute épaisseur et bientôt toute forme, devenant d'abord une résille, puis une charpie fibreuse. On les verrait joncher le fond des plaques qui formaient une pourriture bleue ardoise, sur le teint de laquelle défileraient les images du ciel jusqu'à ce que le vent, rebroussant l'eau, vienne les brouiller. D'autres, rares, dessineraient encore quelque temps, accrochées aux fourches noires des arbres, des figures palpitantes où l'on arriverait à discerner parfois des oiseaux, comme la silhouette d'un homme en flammes. La terre retournée des plates-bandes scintillerait, certains matins, de paillettes de givre. Il n'aurait plus dans les vasques, le long des balustrades, que les fleurs jaunes et mauves des chrysanthèmes. Le parc marin tout entier ressemblerait à un vaste cimetière. Le soleil, blanc, bas sur la mer, ne percerait plus que rarement le capiton des nuées. Le marin serait peut-être encore là à marcher et scruter l'horizon des vagues, les deux mains dans son caban, grillant des cigarettes. Solitaire, marchant comme un homme habitué à sa solitude. Puis un jour, les feuilles auraient été depuis longtemps ratissées et brûlées, les premières gelées seraient venues, il ne les verrait plus, ni aucun des jours qui suivraient. Voguant loin du phare qui fait glisser ses éclats sur une mer immobile et noire, comme de la poix. Seule son empreinte invisible continue de se faire sentir, comme une absence, ou bien celle du fantôme du parc.